Illerup aallakaatinnissaanut tikilluaritsi. Illeq ullumikkut qulequttamik ataatsimik sammisaqarfiussaaq. Ukiut tamaasa piffissaq taamaaligaangat inuppassuit ilinniarnissaminnut, qinnuteqarnissaminnut, eqqarsaasersornissaminnut periarfissaqalertarput. Illeq ilinniarnermik qulequtaqartussaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Pulaartukka siullii, Laakki Majoriaminngaanneersoq kiisalu Kaffiminngaanneersoq Helena, tikilluaritsi. Qujan. Qujan. Tassa ullumikkut januaarip 25, tassa imaappoq qaammatit marluujunnaarput. Ilinnialerusukkaanni qinnuteqarfissaq ulloq kingulleq marsip aallaqqaataasussaavoq. Immaqa siullermik ilinnialerusukkaluarlutik ilaasa nalornisarput sussanerlutik siunnersorneqarnissaminnillu pisariaqartitsisarlutik. Ilissi Majoriaminngaanniit piffissaq tamaanga killikkiartuleraangat suut siullertut piareersaatigisarpisi? Ukuusarput periarfissaqarami Majoriami aqqutissiuutissinnaalluni. Ila una imaappoq soorlu uanga nalorniguma ilinnialerniarlunga aqqutissiuunneqarsinnaavunga, sunaana uannut tulluartoq pilerigisara, ilinniarfissaq toqqarusukkiga. Taanna ukiut tamaat ammasarpoq, tassa aqqutissiuutsinnissaq. Taava kisianni qinnuteqarusukkaanni aamma ammavoq. Kisianni una ulloq 1. marts uatsinnut annertoorujussuuvoq. Tungaanut qanilliartuleraangat suulapput taanerpaasarpat? Qanoq taassavara. Piareersaaterpassuit uku soorlu pisarpagut ilinniarfiit suut, ila ulluinnarsiutigereeraluarpagut kisianni ilinniarfiit qanoq piumasaqaateqarpat soorlu karakterit eqqarsaatigalugu. Ja, piareersaatissarpassuaqartarpugut. Kisianni piareersimajuaannartarluta. Aap. Massakkut qinnuteqarneri aallartereernerlutik. Tassa aallartillattaalereernikuupput uku ilaanni ilinniarfiit imaakkamik, ilaanni ukiut kaajallallugit qinnuteqartoqarsinnaalluni. Taava kisianni uku ilinniarfiit ilaat aalajangersimasuusarlutik soorlu 1. marts qinnuteqarfissaq kingulleq. Ja. Ilaat ilinniarfinni assigiinngittarput. Tassa ilai imaattarpoq, ilai amerlanerpaat aggustimi aallartittarput. Aamma ukiakkut aallartittoqartarpoq ilaa. Ja. Januaarimi. Januaarimi, ja, aallartittoqartarpoq. Taakku qaqugukkut killeqartarpa qinnuteqarfissaat? Apeqqutaasarput ilinniarfiit suunersut. Tassami arlaqalaarput uku killillit qanoq taassavakka. Aap. Ja. Ajunngilaq. Aamma ilissi ilinnialerniaraanni avataaninngaanniit tikinniaraanni tassa pinngitsoorneqarsinnaasanngilasi, kollegiartussat ilissinnut saaffiginnittartussaapput. Ilissi suut piareersaatit siulliit aallartittarpisigit taava? Nalinginnaasumik siulliunneqartarpagut atuagarsoriartortussat, taakkuupput ilinnialereersimasut. Atuagarsornissaminnut maanngartussat. Praktikkerfeqartarput sumiiffimminni ilai amerlanerit. Taava uppernarsaat piumasaqaatit tigutissimanermut, kaffimik akiligassaqannginnermut uppernarsaatit, suna historisk bopælsstatistik pingaaruteqarnerpaajusarpoq aamma, inunngornerminngaanniit maannamut adresserisat sumiissimanersut. Taanna amerlanerit paarlaatilaartaramikkit nalinginnaasut nassiullugu bopælsstatistikimik atilik suminiueqarnermut uppernarsaat. Suu. Yes, uterfigeqqiliivippassi ilanngutassiami maanna takusaqalaassagatta. Maniitsumi Efterskole nunatsinni efterskolit marluusut aapparaat 38-nik ullumikkut atuartoqarpoq. Illermiillu piginnaanngorsarfiusoq alakkarterparput. Inuttut ineriartorfik nammineq pilersortoq nerisassat tungaatigut pissutigalugu linjearbejderinik piniarneq atorlugu aavarnerit, aalisariarnerit, pinialunnerit taakkua nammineq nerisassatsinnik pilersuisuummata ilaatigut. Efterskole nunatsinni inoqarfinnit arlalippassuarneersunit atuariartorfigineqartarpoq. Ullumikkullu efterskolertut 38-upput, efterskolertullu ilaat Tasiilameersoq aperaarput efterskolerluni qanoq innersoq. Tigeqqaartuni aaqqinarpoq. Qanormi nalunngisaqanngitsiva. Taava Tunumeeqatik kilaalerpakka. Aluaqalertaagummi ila takilaleqqaartumik toorivakka. Sulitsigatsigu kajiminnarpoq. Aluaqalit uliinnartarniami ila taakkua sulitsinera quanartarput. Efterskolemi atuartut sammisartakkat assigiinngitsut ingerlattarpaat. Ilaallu nammineq toqqarneqarsinnaallutik. Taakkua saniatigut ulluinnarni ilikkagassat aamma suliarisarpaat. Errorsisalerpunga. Allaakkut nammineq makittalerpunga. Asaasalerpunga. Maanimi atuarfimmi sammisartakkat illit suuppat soorlu? Massakkut nipilersorneq. Kalaallisut, matematik, qallunaat tatalattat, valgfagillu ingerlattarpaat. Linjefag eqqarsaatigissagutsigit, piniarneq, film og media, timersorneq, taavalu nipilersorneq. Taava taakku saniatigut uagut ilinniartitsisut pikkoriffigut, soqutigisagut aallaavigalugit valgfageqartitsisarpugut. Taakku valgfagit assigiinngitsorpassuupput, krea, silami pisuttuarneq, silamiinneq aneerneq, sundhed og kosti, inuttut ineriartorneq, e-sporti. Ilai puigorpakka kisianni amerlapput, basketballi, arsarneq, tamakkua. Fitnessit assigiinngitsuupput, ilinniartitsisut assigiinngitsut aallaavigalugit. Ilai niviarsiaraannaat, ilai tamarmik ilaasinnaallutik. Taava tuutsermat taava killinganinngaanniit illuanukarsinnaanngorpugut. Efterskolit ilinnialernissamut piukkunnarsarfittut pilersitaapput. Efterskolemilu ingerlariaqqiffiusinnaasut aamma sammineqartarput. Efterskolertunga naammassiarama Galtrupimeerusuppunga. Galtrupimiittaraartunga højskolerusuppunga soorlu ilinniartunga tuluttut. Qatsunaalumi ilinniaqqissaartunga taava GUX-erusuppunga. Maniitsumi Efterskolemi peqqinnartumik inuunissaq timillu alatinnissaa pingaartinneqarluartut ilagaat. Ja, uagut soorlu timersornermiittut, marlunngorneq sisamanngornerlu atorlugit timerput aalatinniartuarparput, taava soorlu marlunngormat timersornermi klasselokale aamma atorlugu klasselokalemi skærmikkut timersortarpugut aamma. Silami arpanngikkutta sisorarnerujussuaq aamma ingerlattarparput langrenni. Sisoraaterpassuaqarpugut taavalu snescooter atorlugit aamma silamiittartorujussuulluta upernaakkut ingammik. Efterskolerniaraanniliuna suut efterskolerniartumut piumasaqaat taasartut? Efterskolerniaraanni piumasaqaateqarpallaanngilaq, kisianni meeqqat atuarfianni karaktereqarsimanissaq soorunami taanna immaqa annertunerpaamik piumasaqaatigisarparput, kisianni aamma ilaqartarput karaktereqanngikkaluarlutik maangartarnerat. Tassa maani karakterit allattariarsornermi pisinnaavaat. Maanna uteqqippugut, Maniitsumut qujavugut. Una aamma pequtigilaarusuppara ilaa ilinnialerniaraanni ilissi aqqutaani aqqutigineqakkajuttarpusi. Taavalu nunagisaq qimallugu ilinniagassagaanni aamma kaffi pinngitsoorneqarsinnaanngilaq. Arlaatigut suleqatigiittarpisi? Majoria Kaffilu. Uagut avataaninngaanneersut innersuuttarpagut Majoriakkut qarasaasiaq atorlugit pappilissani immersuinerit innersuullugit, imaluunniit kommunini kiffartuussiviit qarasaasiaqanngikkaanni nammineq. Nalinginnaasumik MitID atorlugu qinnuteqartarput. Taakkununnga soqanngikkaanni tassa innersuunnerusarpagut Majoriaq imaluunniit kommunimut sumiiffigisaminnik. Aa. Taamatut suleqatigiittarpusi? Suu, imatut qanittumik suleqatigiinngilagut. Toqqaannartumik. Toqqaannartumik. Toqqaannartumik, ja. Toqqaannartumik suleqatigiinngilagut. Pissutigalugu soorlu uagut ilinnialerniartut sullittarpagut immersuitillugit, imaluunniit innersuullugit sullissivik qinnuteqarsinnaavusi MitID-qarussi. Taava uku kollegiat tungaatigut uagut ukuunerupput Nuummi ukiut marluk Nuummi najugaqareersimasut, iserit aqqutigalugu kollegianut innersuussisinnaasarpugut. Imatut taallugu akut kollegiarnissaannik. Tassa taakku uku apeqqutigissamaarlugit ila qinnuteqaraanni, qinnuteqarfimmut akuerisaagaluarluni aallartissinnaagaluarluni kisianni kollegiassaqannginneq peqqutaalluni aamma amerlasoorpassuit aallartinngitsoortarput. Taakku qanoq sullinneqartarpa immaqa kaffi siulliukkaanni? Nalinginnaasumik siulliunniartarpagut atuagarsoriartut taakkuupput ilinniareersut. Taava ventelisteqartarpugut inissat nalinginnaasumik tamarmik ulikkaareertaramik. Taava immikkut ittumik qinnuteqarsinnaapput, misigigunik imaat ingerlaqqikkusullutik. Aamma kollegiataarnissamik tungaanut maaniinnerminni arlaatigut attartorsinnaapput iserterfissaqalerunik kaffimik iserterlutik. Taavami soorlu kollegiassaaruppata qanoq paasisarpisiuk? Soorlu ilinnialernissamut uanga akuerisaavunga, Nuummukassaanga, kollegiamut qinnuteqarpunga, inissaqanngitsoorpunga, taava soqqissaanga. Ilissi soqqittarpisi? Aa, uagut soorlu ukuunerupput suliagut qinnuteqartoq, qinnuteqaataa soorlu manualimik, pappiaqqatigut qinnuteqarsimappat tigusarpagut uppernarsaataa ilanngullugit. Taava systemitsinni ikkuttarparput, systemi taassuma iluani, qanormaa, brancheskolit, ilinniarfeqarfiit. Aap. Takusinnaasarpaat. Taakku, taannalu saniatigut sullissivik aqqutigalugu qinnuteqartut. Kisianni taanna automatimik ikkuttarpoq. Ukua kollegianut tunngatillugit uagut annerusumik qisuariarsinnaaneq ajorpagut, kisianni innersuussisarpugut kaffikkunnut kollegianut tunngatillugu. Uku tassami avataaniit qinnuteqartut. Aap. Soorlu taanna eqqaasara ila uanga ilinnialerpunga, Nuummi ilinniarialerpunga, kisianni inissaaruppunga. Ilissinnut nalunaassaanga inissaqannginnama aallartissinnaanngilanga imaluunniit ilinniarfissarani nalunaarfigissavara? Ja, una qinnuteqarfigisanni tassami ilinniarfik tigusaaffigissat, saaffiginnissutigissavat taavalu kaffikkunnut saaffiginnillutit tassa. Uatsinnut saaffiginnittoqaraluaraangat innersuussisarpugut kaffikkunnut uagut kollegiat tungaatigut aqqusassaqarpallaannginnatta. Nå. Ja. Massakkut siornatigut eqqaamavara soorlu uanga ilinnialernissanni qinnuteqarniarama, aalajangersimasunik nassataqarlunga karakterit, bopælssattest tamakkukujuit nassarlugit Majoriamukarpunga pappiliani immersuillunga. Ullumikkut tamakku suli taamatut ingerlappat? Massakkut digitaliseringingaaneq annertuupilussuuvoq uagut uani ilinniartulerinitsinni, isertoqarpat soorunami tikilluaqqusarparput, sullittarparput. Una kisianni apeqqutigeqqaartarparput MitID-qarnersoq. Taava MitID-qarpat, innersuuttarparput computereqarpunga atorneqarsinnaasut sullissivimmut iserlutik qinnuteqarsinnaapput, nalornippata ikiortarpagut. Taava aamma kakkiussassaqarami, tassa vedhæftingassaqarami, karakterit tassani vedhæfterutigissagamik. Taava tassa eqqaani ikiortarpagut nalorninissaannut. Tassa ilinniarusuttut MitID-qanngitsut massakkut aamma toriinnarsinnaavagut pisaaqqullugu. Ja. Pingaaruteqarpoq. Kaffimimi qanoq ingerlasarpa? Kaffimi aamma taamatulli qinnuteqaraangami pinngitsooratik ilanngutassat, tigutissimanermut uppernarsaat, atuagarsoriassaguni qaqugumi qaqugu tungaanut atuagarsorneq ingerlassanersoq. Kaffimut akiitsoqannginnissaq, akiitsoqaraanni akileqqaarlugu aatsaat qinnuteqaqqissinnaapput. Taava praktikkerfissaq aamma maanga nuussimagaanni aamma qinnuteqartoqartarpoq. Maanga atuariartorneq nangeqqillugu tassami Nuummi. Ja. So. Nalunngilara maani kollegiaqaaluttoq. Kollegiami pissakilliuleraangassi ulikkaaraangata arlaatigut ikioqqusarpisi, inimi attartuisarpisi, susarpisi? Qujanartumik massakkut akuttornikuupput kollegiassagut nutaat allat sanaartornerit naammassinikut. Kisianni taamaattoqartillugu qullersagut apeqqutaapput akuersissanersut imaappoq IKINN-iminngaanniit Naalakkersuisut taakkua. Tassaniippoq akisussaaffigissavaat. Makkumi sinerissami, ilaa Nuukisimi ilinniartoqarfiunnginnami. Sinerissamiittut aamma sullittarpisigit? Tassa tamarmik sullittarpagut maanga ilinniariartortussat, atuagarsoriartortussat. Sullittarpagut tamaasa. Uku sinerissamiittut eqqarsaatigivakka Nuummiinngitsoq. Ja, sinerissamiittut tamaasa sullissinnaasarpagut kollegiartussat. Assersuullugu uanga nunaqarfimmut imaluunniit illoqarfimmut allamut praktikkeriarusuppunga. Tassa iluatsissimagaangamikku soorlu Paamiuninngaanniit assersuutigalugu maanga praktikkerfissani nuussimaguniuk taava atuagarsuinnarluni maanngarsimagaluaruni taava praktikkerfia maanga nuussimappat. Praktikaftale nutaaq nassarlugu maanga nuunniuteqarsinnaavoq taava imaappoq kollegiani paariinnarusullugu. Atuagarsoriartortut nalinginnaasumik qaammatit pingasut atuuttarami imaluunniit sinnilaarlugu maaniittussatut. Taava naammassinissamut tungaanut praktikki maaniissappat tamaat maaniissaaq. Nalunngilara ilissi aqqutaanerusartusi ilaa qinnuteqartoqaraangat Majoriarmiut. Kisianni uku apeqqutigerusunnarami aamma kikkunuku tigusaasartut, kikkunuku itigartitaasartut. Taakku aamma ilissi akuuffigisarpisigit? Naamik. Uagut taakku uku ilinniarfiit aalajangertarpaat kikkunuku tigusaasut, kikkut itigartitaasarput. Kisianni qinnuteqarnerani soorlu ukua papilissatigut MitID-eqaratik qinnuteqartut, karakteri ilinniarfissaminut, qinnuteqarfissaminut ilumut inuutinnginnersut misissoqqaartarpagut. Tassani soorlu assersuutigalugu sullissivik qinnuteqarpunga, karakterikkut immaqa FX-eqarput. Taakku qanorluunniit vedhæftersinnaagatsigu. Taava kisianni aatsaat ilinniarfiup nammineq allagarsiissutigissavaa qinnuteqartumut. Taamaakkami uagut aalajangiisuuneq ajorpugut, tigusaassanersoq tigusaassannginnersorluunniit. Aa. Kisianni maniittartagarsi alakkarlugu Majoriaq. Ilissi tassa aamma aqqutigalusi maani efterskolernerit nunatsinni Danmarkimilu aamma qinnuteqarfigineqarsinnaapput. Taakku qanoq ingerlasarpat? Ukua Majoriap illorsuup iluani afdeling pingasuugatta. Uagut soorlu ilinniartulerisuuvugut. Taava suliffissarsiuisarfeqarpoq. Taavalu una Majoriap iluani Majoriaq atuarneq. Aa. Tassani allaffimmiut højskolit isumagisarpaat. Taava uagut tassa innersuuttarpagut, taakkunnaattarpagut højskolerusullutik saaffiginnittut. Nå. Ja, taava uku efterskolerniarlutik saaffiginnittut aamma innersuuttarpagut kikkut saaffigissaneraat. Yes. Nunani allani qinnuteqaatini tigusaqartarpisi? Nunatsinninngaanniinngitsunik. Ja, uku Danmarkiminngaanniit tigusisinnaasarpugut. Ja, kisianni aamma apeqqutaalluni suna systemi atorneraat. Ukua aamma imaattoqarami sullitatsinni danskit saagitaasakkagut uku Danmarkimut ilinniariartortartut kisianni Kalaallit Nunaanni praktikkerfeqarlutik soorlu nuilerusunngorniit. Ja, taakkuupput. Kisianni uanga takananiinninni ataasiakkaat tigoriasaartarpagut. Ja. Illit una nappaariaravit aamma nunani allani qinnuteqartoqartarnersoq. Nunani avannarlerninngaanniit qinnuteqartoqartarpoq. Suliffimmi misiliinerlutik maani. Amerlanerpaat napparsimaveqarfinni misiliisarput. Taavalu aatsaat inissaateqartilluta soorunami akuerineqartarput taakkua. Periarfissaavoq. Periarfissaavoq inissaqarpata. Suu. Ja. Tassa piffissaq ingerlalertupallammat qujanarujussuaq maanga pulaarsinnaagassi. Neriuppunga tusarnaartut ilinnialerusuttut nalornisullu paasisaqalaarsimallutik attaveqarumaartut. Ammavugut. Saaffigisariaannaavaatigut. Sulilluarisi qujanarlu. Qujan. Qujan. Maanna sammisamut allamut saassaagut. Ilinniarnertuunngorniartut nunani avannarlerni, tassa Danmarkimi, Savalimmiuni, Islandimi nunatsinnilu ingerlatamik ilinniarnertuunngorniartut Nordatlantisk Gymnasiaklassertut kalaallit maanna ilinniarnerminnik ukiup aappassaani killillutik Islandimiittut attaveqarfiginikuuagut. Taakkulu ima ilisaritipput: Apersukkagut sisamaammata apersuineq takkajaajusoq ilisimatitsissutigilaassavara. Sofiamik ateqarpunga, Saattuninngaanneerpunga. Alina Sisimiuninngaanniit. Isua Nuumminngaanniit. Kimmernaq Qeqertarsuarminngaanniit. Taava atuarnerput ateqarpoq Nordatlantiske Gymnasieklasse, naalisarlugu NGK. Danmarkimi aallartippusi, Savalimmiunukarpusi, massakkut Islandimiippusi. Tullissaani Sisimiuliartussaavusi, Sisimiunilu naammassillusi. Taamatut atuarneq qanoq ippa? Nuannersuarpoq, assut misigisaqarnarlunilu pissarsiaqarnarpoq. Aap. Danmarkimi ilinniarnersi aallartikkassiuk qanoq pissarsiaqarfigaasiuk? Danmarkimi atualeqqaarluta soorlu inuttut ineriartornartorujuuvoq. Angajoqqaavit ilagiunnaaratsigit taava imminut isumagilersinnaalerpugut. Ja. Naam. Savalimmiuniinnissinnimi? Savalimmiuniinnitsinni allaanerulaarpoq, pissutigalugu Danmarkimiilluta kisimeeriarsinnarluta, nammineq najugaqarluta. Taava aamma Savalimmiuni angajoqqaarsiaqarluta. Taanna aamma aallartillugu, soorlu aallarteqqaaratta, inissinniarneq artornalaarnikuuvoq kisianni, tassami sungiuppara. Sungiullutik. Sortaa artornalaarsimassava taava? Inuit ila ilaqutariit nalussagut, takunikuunngisagut, tassami illoqatigilerlugit allaanerulaarluni pulaniarneq ajornaq. Suu. Qanoq. Ja. Taava kisianni Savalimmiut ila inussiarnertorujussuugami taava soorlu ingerlaannaq pulalluta. Ja. Ja. Immaqa Savalimmiut qimappallaannginnerani, Savalimmiuni sunik misigisaqarpisi? Misigisarsuarpugut atuaqatigiilluta taavalu aamma immikkut. Savalimmiuni ilinniartitsisut ikiortarnikuuaatigut soorlu uku turistinut alakkagassat alakkartillutigut, bussinik attartuillutik, taatuaqatigiilluta angalalluta. Ja. Taavalu aamma angajoqqaarsiagut soorlu takornariartittarnikuuaatigut aamma. Ja. Taava klassiulluta soorlu lejrskoleqatigiippugut. Aalisariaqatigiilluta tamakku. Nerisallu, Savalimmiut nerisassaatai. Savalimmiut nerisassaatai qanoq ippat? Suuppat? Sava. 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 Savaniaqquit. Kalaallit Nunaannut assingulaaraluarlutik soorlu aalisakkat, arferit, assigiinngitsut kisianni nerisariaasaat allaanerullutik. Soorlu qanoq? Soorlu aalisakkat panernikut aamma punnilertarpaat. Uanga aatsaat tusarpara taakani. Ija, misilillugulu, kisianni mamartorujussuuvoq. Taavalu soorlu sava. Sava tussamaarnerarunik taava kisianni allatorujuk ingallugu. Takorluukkamik allaanerullutik. Ija. Soorlu savaniaqua. Suut oqaasiimmi ilikkagaqarpisi? Ja. Assut. Underligt. Underligt. Tak for det. Vagagnest. Mange tak. Taakku qanoq isumaqarpat? Underligt, hyggeligt, ja, kalaallisut. Hyggeligt, ja. Vagagnest tassa soorlu nerereernermut kingorna taava oqartarami ila qujanaq taava illillu. Vagagnest illillu. Ja. Taava mange tak nerereeraanni qujalluni. Taavalu tak for det qujanaq atorneqartorujussuuvoq taakku. Ja. Soorlu pisiniareeraangatta taamatut Savalimmiutut akisalerluta. Tassa massakkut Islandimiippusi, Islandimimi inooriaaseq qanoq ippa? Allaanerulaarpoq Savalimmiuni Danmarkimiillu. Soorlu maani suli iluamik inissilluannginnatta iluamik oqarsinnaannginnama kisianni illoqarfimmiilluni allaaneruvoq taavalu, ja, atuarfimmi angisuumi. Ja. Ja. Fagisimi nunatsinninngaanniit soorlu imaluunniit atuarnersi aallartikkassiuk fagit suut ilissinnut nutaajuppat? Uannut bioteknologi nutaajuvoq. Biologi atorlugu, arlaannik medicinikujassuarnik soorlu DNA-kkut qanoq tamakkua iserfigillugit allaanerulaarpoq. Suu. Taavalu aamma uku allaanerusut soorlu latinsk taavalu oldtidskundskab ilisimasaqarfiginikuunagit nalunalaarpoq soorlu ilikkarniaalullu. Taamatut oqarpusi nuannersoq atuarnersi. Kisianni immaqa aamma ulloqartarsimassaasi angerlarsilaarlusi. Qanoq ittarpa tassuuna killikkaangassi? Ja. Angerlarserneq, maqaasineq. Ila angerlarsimaffimmi angalalluni, namminiilerluni. Ja, misiginikuuarput aqqusaarnikuullugulu. Kisianni immitsinnut tapersersoqatigiillutalu sammisaqaqatigiinnermi. Imminut klassitsinnut tapersersortaratta. Ja. Taavalu aamma ilinniartitsisugut aamma tapersersuillaqqittorujussuusarput ikiorluta, oqaloqatigisinnaasarlutigit. Taamaalillusi qaangeqqittarpa, ha? Suu. Ja, qaangiutipallattarpoq. Inuusuttoqatisi qanoq arlaannik kaammattorsinnaavisigit? Nutaanik misigisaqarluni nuannersuarpoq. Taavalu kulturit assigiinngitsut, inuillu assigiinngitsut naapillugit, ilikkarlugillu. Pissanganarpoq. Pissarsiaqarnarsuarlunilu. Aap. Atuarnissaq eqqarsaatigissagaanni imaluunniit aamma angalanersi suunammillernarsimappa ilissinnut? Oqaatsinut, tassami soorlu Danmarkimiinnitsinni Savalimmiuniinnitsinnilu qallunaatut ingerlariarsinnarluni, taava Islandimut pigatta tuluttuinnaq ingerlalerluni, taava sammisat imaluunniit fagit assigiikkaluarlutik kisianni oqaatsitigut allaanerusoq sungiussassaqaaq. Suummi nuannertut aqqusaarpisigit? Soorlu immaqa atuaqatigiilluni ila angalalluni. Taanna nuannersorujussuuvoq. Taava aamma klassimiilluta oqaluuserisinnaallutigut, aamma klassi iluaniinngikkaangatta, soorlu ilagiikkaangatta taava klassi aqaguani aamma oqaluuserisut ataqatigiissuaratta ila taanna aamma nuannertorujussuuvoq. Imaat, kingullertut ila nunatsinni ilinniarnissamut qinnuteqarfissaq tassa maajip aallaqqaata, marsip aallaqqaataani killeqartinneqartarmat. Arlaannik qinnuteqartussanut kaammattuutissaqarpisi? Nuannertorujuuvoq. Angalarusukkuit. Angalarusukkussi toqqarsiuk NGK. Ja. Nutaanik misigisaqarusulluni. Inunnik nutaanik naapitserusulluni. Soorlu, ja. Naleqqussaq, ja. Ja. Naleqqussaq NGK. Qujanarujussuaq illermi taamatut peqataalaarsinnaagassi, neriuppunga inuusuttuusariaqanngilaq, isiginnaartoqartoq kajumilersumik, ilissitut atuarusuttumik. Ajunnginniarisi. Qujan. Qujan. Hej. Hej. Ilagiiaarfia nuannerunaq. Pulaartukka kingulliit tassaasullu Juliane, Miuki kiisalu Kirsten, tikilluaritsi. Qujan. Tassa aamma ilissi nunani allaniinnikuuvusi kursusernersi pillugu. Immaqa siullermik oqaluttuarisuugut, sunaana taanna kursusi? Ja, tassa una programmi ingerlatarput tassaavoq inuusuttut arfineq-marluk, imaluunniit inuusuttut 21, Kalaallit Nunaanninngaanniit, Canadaminngaanniit, Alaskaminngaanneersullu. Tassa imaasilluni arfineq-marluk tamarmik. Ataatsimoorfiat suliniaqatigiissutinik aallartitsiffiusinnaasoq aammalu sulianik ingerlatsinerup tungaatigut ikioqatigiiffiulluni aammalu, ja, uani nunat imaluunniit naggueqatigiit ataatsimoorfigalugu avitseqatigiiffiat. Tassa qaammatini qulingiluani ingerlapparsi taanna. Miuki, immaqa illit aperilaartugukkit, taanna kursusi piusoq qanoq isillugu paasiviuk? Qanoq isillutit tassunga qinnuteqarpit? Uanga soorlu nalunngisama takoriaramiuk uannut takutillugu, taava uanga soqutigilerakku nammineq qinnuteqarpunga. Ja. Nutaajugama uagut siulliugatta oqaatigisinnaavarput, siullerpaajulluta una programmi misilipparput. Taamaammat soorlu tusarneqarpiarnani siullerpaajulluta misiliigatta. Ja, ja. Taamaammat immaqa qanormaa qinnuteqarpunga ulloq kingulleq matuliivissoq. Ja. Kirsten, illit taanna una kursusi qanoq Ja, tassa ilannguffigaajuk? Julianalu NGK-mi atuaqatigiikkatta aajuna saqqummiuteqqammisaat. Tassani atuarnitsinni, atuarfitsinninngaanniit KTI-mik lektiukkut allagarsigatta qinnuteqarsinnaasugut tassunga, taava tigugatsigu marluulluta, ja, akuerisaalluta nuannaaqutigeqaarput. Taava una imaattoq ingerlapparput atuarnitta saniatigut imaalluni NGK-rnitsinni tassa uani fellowshipimi ilaavugut aamma. Nå, ilinniatsialusi saniatigut taanna ingerlapparsi qaammatit qulingiluat. Qanoq ataqatigiissartarpisigit taava? Immaqa sapaatip akunnera ataasiaq imaluunniit en time, to time pajaaq onlinekkut ilinniarpugut, pikkorissarneqarpugut assigiinngitsut, pillugit piorsarsimassuseq imaluunniit naalakkersuisoqarfiit assigiinngitsut. Taava qaammatit tamaasa, qaammammut immaqa sisamariaq pingasoriaq online pikkorissaqattaarpugut. Ja, taava kisianni angalasaqattaarpugut Alaskamut, nunatsinnut taavalu Canadamut saniatigut. Ja. Ilassutissaqarpisi? Imaattoq. Una uagut imaassinikuuvugut, una atuarnitta nalaani naapittaratta. Taavalu una soorunalimi atuarfipput paasitipparput qinnuteqaasajorsimalluta, tigusaasimallutta ingerlattussanngorlutigullu. Taava oqarfigivarput atuarfipput ilaanni atuarfiit nalaani peqanngittariaqartarluta, uunga ilaasariaqaratta. Taakku fravær tamarmik peerneqartarput. Qujanarmi. Ja. Aammami nammineerlutit neqeroorsimagamik. Ja. Ima. Asserpassuarnik nassiussinikuuvusi. Taakku Alaskami, assiit siulliit Alaskaminngaanneersut. Takusaqarfigilaariartigit. Ingerlaarnerini oqaluttualaassaasi suunersut. Ja. Tassa aajuku atuaqatisi? Ja, ilinniaqatigut ima Canada, Alaskamiilluta Anchorage, una naluara. Ja, una aamma periarfissinneqariasaarnikuugatta, tassami aperineqarnikuugatta modeliusinnaanerlunga. Taamani aamma periarfissanik tuniorartinnarpoq. Uunga attuumassuteqarpallaanngikkaluartunik kisianni qanoq ingerlatsiviusut assigiinngitsutigut soorlu aperineqarsinnaaneq nunap inoqqaavininngaanneersunik. Una showet nunap inoqqaavinik designereqarami. Kalaallit Nunaanninngaanneersumik aamma ilaasoqassaaq ukioq manna. Alutornarpasingaaramik. Tassa Alaskaminngaanneersut, Canadaminngaanneersut kalaallillu. Taamatut ukiusi qanoq nikingatsigippat? Taamatorsuaq nikingatiginngillat. Inuusuttorpassuupput. Inuusuttorpassuupput. Taavalu killeqarpallaanngilaq taamatorsuaq kikkulluunniit qinnuteqarsinnaavoq. Eqqaamasattut 18-ininngaanniit 30-nik ukiulinnoortuuvoq taanna. Siakarlugu. Ja. Qanoq ippa taamatut nunap inoqqaaqatigut ataatsimooqatigalugit? Nuannertorujussuuvoq. Ingasappoq qanoq assigiissutsitsigut takusarlugit aatsaaginnut mattattorpugut Alaskamiikkatta, soorlu assigiinngitsorpassuit qanoq assigiissiginerluta paasilerlugu nuannerpoq. Kirsten, illit assigiissutit sukkut takuigit? Ja, amerlasoorparujuupput piorsarsimassutsit tungaatigut assigiinnik peqartorujussuuvugut. Kisiannili uani immaqa assigiinngissutiginerpaasarput tassaavoq uagut kalaallit nammineq oqaatsigut ulluinnarni atortaratsigit. Taakkuli amerlasuut oqaatsitik imaluunniit qanormaa siuaami oqaasii iminnak ilisimasarivallaarnagit. Taamaakkaluartoq Julian oqarneratut kalaalimerngit taakku qanoq assigiissutigisorujussuuagut taavalu qanoq immitsinnut saqqummiussinnaaneq imaluunniit qanoq humor qanoq. Ja. Ja, taakku assigiissuarput. Illarnarisagut ilaa tamarmik. Ja. Tamatta aamma uluaqarsuarpugut. Taqattaarsuup. Immaqaak mattammik. Ja. Oqorsaatigut. Suu. Alutornarpasik. Ilaa oqarputit kalaalimerngit. Taakkummi qanoq taasarpaat? Inumerngit. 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 Soorlu Avanersuarmi, suu. Illit Avanersuarminngaanneerputit. Suu, Avanersuarmi. Illimmi arlaatigut ilaamma ilissi qaninnerulaarassi. Aap. Geografisk isigissagaanni. Qanoq arlaatigut ilisarsisarpit kulturi eqqarsaatigissagaanni? Immaqa oqaatsit assigiinnerupput kalaallisuuminngaanniit. Soorlu inumerninik taasarpagut kalaalimerniunngitsut. Tamakkukujuit aamma inuttut oqarneq ajorpugut Avanersuarmiutut kisianni inuttut taava taakku inutsitut. Soorlu oqaatsigut assigiissuarput. Aamma qangama qanormaa Alaskamiillutalu Canadamiikkatta isumaqarlunga atsagat takullugu assigiingaaratta isikkutsigu tuparulo. Suu. Taakkumi Canadamut aamma tikippusi. Ja. Aamma assit taakku tikikkumaarpagut massakkuunngitsoq kisianni. Kisianni immaqa Alaskarmiut eqqarsaatigissagaanni tikikkassigit. Aamma nunatsinniinnikuupput taakku, Canadarmiut Alaskarmiullu. Taakkummi nunarput pillugu qanoq arlaatigut oqaaseqartarpat? Immaqa allutorersuarpaa soorlu Pisiffimmi Brugsenimilu soorlu savani tuniniaasartugut imaluunniit tuttut. Taakani taamatut assinganik pineq ajorami taavalu tupapput tuttut amiinik, puisit amiinik tuniniaasarluta taskinngortillugit. Taakku ima torragalugit oqaluuserersuarpai kammataagut ila. Ja. Aamma tassa. Taava taakkunani qaammatini qulingiluani suut ilinniarpisigit? Immaqa illit oqaluttuaqaaruit. Taava. Okay. Ja, ukua pingaarnertut tassa aallartissutigivagut, uagut nuna nunagisatsinni immaqaluunniit suminngaanneerfitsinni ajornartorsiutisuusut, tassa uaniinnerulluni silaannaq allanngoriartornerani una, suut uagut maluginerpaagigut. Oqaruma uanga Kangaatsiaminngaanneerpunga, Kangaatsiami suut malugivakka. Tassa taamatut inissitseriarluta ataatsimoortikkiartuaarlugit. Aammalu una piorsarsimassutsikkut qanoq inissisimanerput, ingerlanerput, piujuaannartinnissaanut, soorlu sakkussanik aamma tuniorarneqarluta. Taava uani ilinniarpagut aamma Kalaallit Nunaanni, Canadami, Alaskamilu, immaqa soorlu nalakkarsuinikkut aqutseriusit, imatut annertunerusumiunngikkaluartoq kisianni aggertoqartarpoq naapiffitsinnut oqaaseqariartorlutik. Assersuutigalugu aamma Qarsoq oqaaseqartuunikuuvoq. Tassani klassitta imaluunniit tiimeqarnitta nalaani. Taamaasilluni tamakku ilaa soorlu ilisimasassat oqallissaarinerit, tamakku ingerlanneqarnikuullutik kalaallisut. Kirsten, illimmi immaqa Canadarmiut massakkut tikeriarutigit. Canadarmiut sunik tunniussippat? Ja, tassa ajoraluartumik uanga Canadamut apuutinngitsoorama, Islandimiiginnerama. Ja. Alaskarmiut sunik apuussippat? Ja, Alaskamiikkatta tassa Arctic Encounterimiikkatta, Amerikap avannarlip qanoq konferenceqarnera annerpaaq. Tassani politikerit assigiinngitsorpassuit taavalu suliffeqarfissuarni aqutsisut. Tamakkua assigiinngitsorpassuit naapikkatsigit. Taava immitsinnut soorlu immaqa Alaskarmiut imannak qanittumik naappinngilagut. Taamaakkaluartorli uani Alaskarmiut peqataasut aatsaat iluamik inummiit inummut naapippagut. Taava tassani aamma avitseqatigiinnerput annertoorujussuuvoq. Uanga aatsaat tassani paasivara amerlasuut oqaatsitik nalugaat. Taava taanna tusarlugu soorlu annernarpoq taavalu uani nunasiaataanerup kingunerisimasaat tassani sakkortuumik atugarigamikku imaalluni qallunaatut inooriaaseqaramik imaluunniit Amerikkarmiutut inooriaaseqaramik. Taanna soorlu annernalaarsinnaavoq, taamaakkaluartoq uummateqartorujussuupput aamma Alaskarmiut. Miuki, illit immaqa Canadarmiut oqaluttuarigukkit. Ullut tallimat pajaat Canadamiippugut, sivikitsuaraavoq, aamma una AKF programmeq naammassiniarlugu taakaniippugut. Taanna siunertarinikuuarput. Taava eqqissinerulaarpugut, ulapissuanngilagut Alaskamitulli. Kisianni soorlu piorsarsimassuseq uani suliarineruarput taavalu nuannisaarutigineruarput. HVAC-imi atilik soorlu qanormaa pikkorissartitsivoq, qanoq soorlu mersorneq taavalu popsocketsiliorpugut. Taakku, ja, taakku suliarineruagut aamma Canadaminngaanneersut Denimi atillit inuit gameseqarput ilaa, taava Dena gameseqarput, taava Denermiut naapippagut qilaatersortut pinnguaataalu aamma ilikkarpagut. Assigiissuarpugut soorlu qilaatersorneq eqqarsaatigalugu inussiarnersuarput. Assigeerulaarpugut soorlu, ja, det er virkelig. Canadamiut eqqartornerani immaqa aamma assinik Canadaminngaanneersunik takusaqarpugut. Tassa aajuku qilaatersortut. Susunuku? Tassa una misilipparput pinnguataavoq soorlu. Danny Games taanna. Naa. Taamatukanna. Kisianni sorleq ila assammiittuuteqaruit eqqoriarteqattaarlugu sorliunersoq. Taannanngooq pinnguarisarpaa ilaanni 3 tiimit atatiinnaavillugu. Aamma nuannersorujuugami, nipiliorujoraangamik, peqataaffigalugit, inersuarmeeqatigalugit, Nimpai allaanerugami, filmiliami allaaneruvoq. Kisianni aamma soorlu qamuuna malunnartumik, soorlu uummatittaluunniit kassunneranut misigeqataanarsuarluni. Alutornarpasik. Uku kikkunuku? Aallangaalerluta. Ilagut Canadami Alaskamiit inoqatigut, agguaqatigut. Ississuarnikuuvoq minus 50. Qimerissatit qerrussimavoq. Minus 50? Ja. Kakkaak. Ajornaq. Qanoq ippa? Nuannersuarpoq. Anilaartarpugut. Ilua. Ja. Kisianni pingaarnerpaaq tassa kiinatsinni imminut qiviaqattaarnissarput. Qaqortinnginnissaat uluagut. Qaqortikkaangami qerrunnissaanut qanillisarami. Taamani qiviallattaallutigu. Suu. Kakiornerit aamma. Uvak. Taassuma sapagaaqqanik ilinniartippaatigut qanoq mersorsinnaanerluta. Aamma quartortippaatigut. Naa. Ja. Mamma, tuttoquaq. Aa, arlaannik akuisiuk? Så ja. Aa. Imaallaammi kalaaliminerunnginneruvusi. Tassa angalagaangatta kalaalimineqalaartuaannarpoq. Aamma Alaskamiikkatta, Inumernimmi taajorpagut. Aamma ataatama Inumernimmi taasarami. Inuminertoqattaartarpugut alas mamaqaaq, angerlarserneqaqaaq. Taamaammat ila pingaarsuarpoq siunissami suleqatiginerunissaa assigiingaaratta ineriartornarnerusarami immitsinnut paasigutta. Soorlu, ja. Ilinniarnerummi tungaatigut, taakku naggueqatigut, qanoq soorlu ila ilissi eqqaavarsi. Taakku siusinnerusukkut takusagut, gymnasiaklassertut Nordatlantiskimi. Aamma ilissi taama. Naggueqatigut ilinniarnera qanoq ingerlava? Una piumasaqaatit takinneruvoq, taavalu ukua ila, qanormaa ilinniagassagut, imaluunniit ilikkagassagut taama imaattortiginngillat, misilitsinngilagut-luunniit naammassigatta. Una imaannerugami, kursuserluta imaluunniit, qanoq kalaallisut? Pikkorissarluta, qanoq. Ja, tamakkununnga tunngasunik. Soorunalimi aamma ila oqarsinnaavugut, ilinniagassat tungaatigut aamma paasisaqartarpugut, soorlu maaniikkatta, ilisimatusarfimmiinnikuuvugut, soorlu, imaattorlutik, saqqummiiartorlutik, nerisassat tungaatigut imaluunniit ila. Ja. Kirsten, illit qanoq pissarsiaqaatigaajuk taamatut peqataanerit? Ja, uani, qanoq pikkorissarnitsinni angusaqarnerpaavunga immaqa inuttut. Ila una inummiit inummut ingerlanerugami imaalluni oqallinnerit, ingerlattaratsigit tiimeqaraangatta. Taava uani oqaasissarpassuagut amerlasoorujussuusarput. Taavalu tamatta imaqqortuunik isummersortarluta uani ataatsimooraangatta. Taanna immaqa pingaarnerpaavoq pikkorissarnitsinni oqaatigissagaa taamannak. Taava kisianni una sanilliussagukku NGK-mut, gymnasiamut. Ila una atuarfiugami gymnasia, tassani qaffasissumik piumasaqaatit anguniarsarisarpagut, qanoq ilikkagassat misilitsinnerit assigiinngisaallu. Taava pikkorissarneq una immaqa oqallinneq, ineriartortitsisinnaaneq, inuttut sakkussanik aallerfik taamannak oqaatigisinnaavara. Taavami naammassereerpusi, illit nassataqarputit, takulaartigu sunaana. Diplomerput imatut isikkoqarpoq, naluarisugut. Yes, aajuna. Okay, ja. Diplomerput imatut isikkoqarpoq. Ukulu aamma, qanoq, tapersersueqataasut, uani takuneqarsinnaavoq KTI Kalaallit Nunaanninngaanniit. Taava ukualu allat aningaasaliisorisimasagut. Una Canadaminngaanniit aningaasalerneqarami programmeq. Qanormi Canadami Naalakkersuisuninngaanniit. Ja. Taavalu uku, ja, peqataasut. Ja. Soqutiginarpasi aamma taanna ilinniakkat saniatigut ingerlanneqarsinnaavarpasimmat. Isiginnaartunut aamma kaammattuutaa nassaaq. Ja. Angalaneq nuannarigaanni. Soorunami tuluttut ingerlasimassaasi? Ja, tuluttut ingerlavugut. Immaqa uatsinnut kalaallinut, ukua tamattami tuluttoorluarsinnaavugut. Kisianni ila Canadarmiut Alaskarmiullu oqaatsitut siullertut atugarivaat uagut kalaallit tuluttut, ila oqaaserpassuaqartarata kalaallisut qallunaatut tuluttut taakku ingerlaffigisarpagut. Taamaakkaluartoq una programmi pitsaaffigisorujussuusarpaatigut. Ilaanni soorlu oqaluusarluta immaqa qallunaatuinnaq eqqaamallutigut, kalaallisuinnaq eqqaamallutigut. Una programmi ila qanoq venliusorujussuuvoq kikkunnulluunniit. Taamaattumik kaammattuuteqarnartorujussuuvoq kikkunnut tamanut, ingasap inuusuttunut, amerlanerit, tamakkununnga ammanerunissaat ingasap Kalaallit Nunaanni. Una aamma takugatsigut Canadami Alaskamilu nalinginnaasorujussuuvoq, piorsarsimassutsit suminngaanneerfiit pillugit suliniuteqartartut inuusuttut, ilaanni qaffasissorujussuarmik ingerlasarput, aamma Alaskami ila Kalaallit Nunaanni una taama nalinginnaatiginnginnami. Inuusuttuni tamakkununnga tunngasunik, ja, amigaateqaqaagut. KTI nittartagaatigut taanna ujartorneqarsinnaavoq, ilaa? Ilimagivara. Kisianni aamma. Nammineq aamma nittartagaateqarpoq. ARCYF allakkaanni. Suu. Yes. Siunissami apeqqut kingulleq immaqa ila soqqilerpisi taava massakkut? Immaqa ilinni aallarteriarutta akunnga ingerlassaagut. Ja, siunissami sinnattorpassuaqartarpunga uanga. Una ilinnialernissaq arlaannik eqqarsaatigalugu. Nå, ilinnialernissaq. Okay. Ja, siunissami ilinnialernissaq eqqarsaatigalugu. Mikillungali immaqa eqqarsaatigisartagarinerusara takornarialerisuuneq. Una ila Kalaallit Nunaat aamma uanga allanut takutikkusukkakku inooriaaserput, taamanna ila siammartiternerat nunanut allanut uagut aamma nukittussutigilertussaagatsigut, piorsarsimassuseq immaqaluunniit uagut suminngaanneerfipput pillugu, ja, soorlu takornariaqarnerup tungaatigut ingerlatsitserusuttarpunga, kisianni soorunalimi silaanna allanngoriartorneranut ajortisaarivallaanngitsumik. Ja. Illimmi Miuki? Aamma uanga sukujuppassuit kisianni pingaartissuarpara soorlu nunatsinni naligiissitaaneq Avanersuarminngaanneerama, ungasillunilu, soorlu nunasiaataaneq eqqarsaatigalugu qanga pisuusimanerunngilaq aamma ullumimut atuuppoq soorlu suliffeqarfiini, naalakkersuisoqarfiini, qanormaa taakku suli atuukkami ja. Assigiinngitsutigut. Assigiinngitsutigut. Pingaartissuarpara uagut kalaalitut imaluunniit inuttut inughuatut eqqarsartariaasiit suleriaasillu. Systemitsinnut, naalakkersuisoqarfitsinnut tulluarsarniarlugu. Taamatut aaqqissuigutta ajornartorsiutit amerlasuut aaqqissagamik. Taanna suliarerusussuarpara uanga siunissami. Torrak pissanganaq. Kirsten, illimmi? Ja, tassa uani sakkussat assigiinngitsut pinikuusagut atorlugit, inuit issittormioqatigut suleqatiginerulerusuppakka. Uani nunat ammariarpata neriullunga immaqa siunissami arlaannik qanoq ineriartortitsisinnaassalluta uani immaqa soorlu ilinniartitaanerup tungaatigut immitsinnut ilinniartissinnaaneq, immaqa una, qanormaa AQYF-isuulli kisianni kikkunnut tamanut ammanerulersutut ittumik pilersitsisinnaanissamut. Torrak. Siunissassinnik kissaallusi ajunnginnerpaamik qujanaq maanga pulaarsinnaagassi. Qujan. Qujan. Qujanarlu maanga quit. Qujan. Maanna sammisamut allamut saassaagut. Aallakaatitassiaq Tunu sinersorlugu sapaatiummat aallakaatinneqartup immikkoortuata aappaa sapaatiuppat aallakaatittussaavoq, tassunga qilanaartuummik takusaqalaassaagut, Tungutaq Larsenimit aallakaatitassiarineqartoq tigulaariffigilaarlugu. Tasiilamit Illa Ø tikeriarlugu Kulusumut uternermut aallakaatitassiaq aallartimmat Illoqqortoormiit Kangerlussuata qinnguaniittoq C. Hoffmann Hall Ø sinersorparput ilorpartilaariarlutalu niuffiginiarlugu. Nunataa nukkersimanersuusoq Umimmaqaqaaq kiallunilu Aali qaammat septembari. Nunamit tassannga Illoqqortoormiut Kangerlussuatigut Ikaasakajiip kangerluatigut silammut. Ingerlaarfipput kangerluk Qaqqartoqaaq aasit. Kangerluup kangianiippoq Ilimananngip nunaa, qaqqarsuillu isigisagut tuttut tunaata qaqqarsuarai, Ikaasakajiip kangerluata kujataaniittut. Tuttut nunaat nunavimmut atasoq sermersuarmit qalleqqavoq, sineriaaniittullu qaqqat inngigissuupput. Tuttut nunaat nunavimmut atasoq sermersuarmit qalleqqavoq, sineriaaniittullu qaqqat inngigissuupput. Tamassa Sissiugaq Mistasvigimit aatsitassat aqerloq 58.000 tonsi, zinkilu 75.000 tonsi umiarsuartigut aallarusserneranni atorneqartartoq. Nordisk Mineselskab A/S piiaagami 107 millioner koruuninik isertitaqarsimavoq. Tamassa illukorpassuit atortukorpassuillu qimaannakkat. Kangerlummik Segelselskabimik taaguusiisuuvoq svenskeq Issittumi ilisimasassarsiortoq Alfred Nathorsti. Angallavipput avinngarusimasumiimmat inoqajuitsuuvoq. Taamaakkaluartoq umiarsuaq eqqatsinnut kisaraatarpoq. Sunaaffa Sygeriarmiunik takornarianik angallassisoq. Tamakkuttaaq nuna alutorisimagamikku tamaaniipput. Tamaanga aallarpugut avataatiguinnavik ingerlaniarluta aatsaallu Kulusumut tulaniarluta. Aqqutaali silarlulermat kangerlummut Carlsberg Fjordimut pulagallarpugut qatsorsiiniarluta. Kangikagik qaangereerlugu sineriak qanikannerlugu ingerlaannavippugut. Aqaguani Kulusumit Nuummut ilaaffissarput timmisartoq angumeriniarlugu. Aamanna tunumiusoorlugu uunartoqartikagik. 1916-imi aquuteralamik Kangerlussuarmi Tasiilaliaratta sineriaa qaninnerullugu. Kangerlussuaq paaqqullugu ilummukanneq aqqutaata ilaa pujoriarmat timmut nuna qaninnerullugu Tasiilamut. Tasiilamukaartilluni sineriak qanillugu qeqertap akunneqqutassap akornatigut ersipput, qaqqarsuit sermiligaap kujatingaatsiaaniittut. Aquuteralammik sukkasuumik manna aqqutigigaluaraanniluunniit aqqut sivisoorsuartut misinnarpoq. 2018-imi Adolf Jensen angallatigalugu angalanerput naammassigaluttualeqaarput. Aamanna sermiligaamit Kulusumut aqqutaa. Aallakaatitassiap Tunu sinersorlugu immikkoortuata aappaa tamakkiisoq sapaatiuppat januaarip ulluisa 28-anni nalunaaqutaq arfineq-pingasunut maani KNR TV-kkut aallakaatinneqarumaarpoq. Illeq ilinniarnermik qulequtserlugu aallakaatitaq maanna naammassivoq. Maani aallakaatitsivimmi nunattalu avataaniit Messengerikkut sinerissamiillu ilanngutassiani peqataasunut qujangaarpugut. Marlunngorpat Illeq aallakaateqqikkumaarparput, unnussiorluarisi.